I'r rhan fwyaf ohona ni, mae tap sy'n dripian yn ddibaid yn broblem sydd angen I datrys. Ond I Matthew Gravel, hwn oedd y catalydd fyddai'n dod â llwyddiant rhyngwladol i'w yrfa yn y byd animeiddio. Pan daeth y golau lan, oedd cyw o pobl yn aros yn autograffu, a ni'n meddwl, oh my god. Daeth pobl lan fi o Pixar, o Walt Disney Studio. Mae wedi cael ei dewis 20 gwyl ffilmau o dros y byd. O'n i'n gwybod o'n eisiau defnyddio dŵr a tap oherwydd o'n i'n gwybod byddai yn rhywbeth diddorol I defnyddio oherwydd ni'n defnyddio tap pob dydd. O'n i'n meddwl gallwn ni chwarae beauty a jyst arbrofi dy sain. Nes I gael gwahanol enghreifftiau o dŵr yn dyffurio mewn I padell. Nes I roi yn y cyfrifiadur a nes I jyst arbrofi tyma bach. Gwrando fe trwy'r headphones, o'n i'n meddwl, o, bydd hwnna'n diddorol os bydd tap, bydd doi tap yn ei rhythm, a mae trodi tap fel I gael y rhythm yn iawn, a mae'n gael ei pwysio mas. A ni'n gwybod yn syth bydd hwnna'n gwneud y syniad dda. Pan ges I'r syniad am tapiau, es I mas a nes I disgwyl am gwahanol enghreifftiau o tapiau. O'n I ddim eisiau rhywbeth modern. Nes I ffeindio tap, hen tapen, a ni'n meddwl mae'n perfect. Os o'n I'n disgwyl yno, o'n I'n troi, a o'n I'n lli gweld yn syth gallwn ni'n neud lot gyda'r tapen. A wedyn beth nes I, es I nôl i'r stafell, a nes I jyst abrofi gyda dylar tap gyda llaw, a jyst neud sketches yn gloi. Beth fi'n licio delio mewn ffilmiau fy hun yw bod sy'n sefyll mawr, dim rhan o grŵp. Rhywbeth ni'n gwneud pan o'n i'n anarsgol, o'n i'n teimlo bod ni'n unig, o'n i'n dim rhan o grŵp. Felly fi'n licio delio gyda thema fel yn fy ffilmiau. Look, can someone turn the light on for me, please? Yn y ffilm arall nes I Gaze, o'n i eisiau delio tod o'r thema o sefyll mas o'r grŵp. A beth sy'n digwydd yw mae'r dynion yn aros i'r pobol I adael y stafell, wedyn maen nhw'n dangos eu personoliaeth. Hang on, here it comes! O ystyried mai ffilm graf Matthew oedd Gaze, mi gyrhaeddodd gynulleidfa eang iawn, gan gael ei dangos mewn 12 gwyl rhyngwladol. Ond gweitha'r llwyddiant yma, roedd Matthew yn awyddus i'w ffilm nesaf, Tapiau, wneud hyd yn oed mwy o argraff ar y byd animeiddio. Pan nes I Gaze, nes I roi ar y shelf, a o'n i'n groc tyma bach, nes I ddim alaf y mas. So, pan gorffennes I Tapiau, o'n i'n meddwl mae rhaid I fi alaf e i gwyl ffilmiau dros y byd. Cafodd Tapiau I dangos mewn 20 gwyl ffilm Ledled y Byd, a chipio 4 gwobr. Atodiad sylweddol I gasgliad o dlysa sy'n ymestyn ôl sawl blwyddyn. Nes I alas bwrdd stori I gwobrau animeiddio Prydeinig yn 1988 a nes I ennill, o'n i'n dyma nawr. I fynd lan I casglu gwobr o flan siw gymaint o pobl a ni'n meddwl wan yw'r diwydiant fi eisiau mynd mewn I, a ni'n gwybod yn syth. O animeiddiwr ifanc y flwyddyn i'r ffilm ora yng ngwyl animeiddio Rwsia, mae gyrfa Matthew yn mynd o nerth I nerth. Ac yn ddiweddar, roedd y gwahoddiad I gyflwyno tapiau yng ngwyl animeiddio fwyaf Siapan yn cynnig mwy na thlysa.
Rwy'n fi eisiau cwrdd ers o'n i'n naw oedd Richard Williams a nath cyfarwyddo Who Framed Roger Rabbit. A nes i cwrdd yn Hiroshima a daeth ei lan i fi ar ôl y ffilm a dweud bod yn hoffi'r ffilm yn iawn. Ni wedi siarad, sa'n gwybod os mae'n mynd digwydd, ond mae eisiau fi helpu fe wneud sain o'r ffilm newydd yma yn Caerdydd. Gen i weld. A bydd yna gyfle i weld tapiau a'r croma ar y bedwaredd ar 15 o Dachwedd.